kesibukan di dapur. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Pe mulai jo napa kita so buka-buka kulkas. Jadi ceritanya kita ada ambe daging ayam ini, kita mo se malele karna katu dari kulkas to, jadi dia beku-beku. Jadi kita ada mo mamasa ayam mar nanti sabantar. Abis kita se rendam tu ayam tadi, ini kita mo buang sampah jo dulu, kita se apa ya, ini depe nama, se bersih dulu ini tampa sampah. OTW tampa sampah di muka rumah, mo buang sampah kendo o, napa kita pe bocil ba ipus-ipus di blakang. Kong ini matahari, ododo, pe cetar skali, ngoni so lia to, memang katu bersinar dengan cerah. Laju-laju jo kita bale ulang ka dapur. Cuci ka sana dulu ta pe tangan, karna kita ada mo beking apa ya selanjutnya yang ta ada pikir-pikir, ada mo beking te gula sto deng kopi kalo nda salah. Jadi kita ada mo teru aer jo dulu, kita timba ka sana ini ta pe teko kesayangan, kong abis itu langsung jo no kita teru ni aer, kong mo tunggu sampe mandidi. Sapa yang masih ja pake teko sama deng kita bagini, alias so nyanda ja pake dispenser? Kalo kita so sekian taon so nda pernah pake dispenser, jadi so ja pake teko. Sambil batunggu aer mo mandidi, kita buka jo dulu ini gordeng, jang taru kira kita pe waiting list baju strikaan. Kong mari jo torang keker-keker dulu kita pe sayor gedi, beking segar ini mata to, lia ijo-ijo, dodo sayor gedi kang. Pe pela akang tu terakhir kali langsung dia basombor gaga, memang langsung subur skali ni gedi, capat skali le dia ja bertumbuh. Di sisi lain, inilah dia kita pe pohong lemong, depe bunga katu so mekar-mekar, memang gaga skali. Abis keker tu ijo-ijo di luar, langsung jo ini kita bale ulang di dapur, kita ada mo beking roti seperti biasa. Jang jemu-jemu ngoni lia kita beking-beking roti ne. Karna kita ja beking video yang paling semangat itu kalo pagi-pagi, jadi amper tiap pagi memang, amper tiap video maksudnya, kegiatan pagi-pagi sama deng bagini. Lengkali jo katu kegiatan-kegiatan yang tidak menyangkut aktivitas pagi-pagi, misalnya bacuci atau apa, sore atau malam. Mar kebanyakan, aduh, pagi-pagi pokoknya ta pe kegiatan. Terima kasih ne, ngoni so bauni, so support, like, komen. Terima kasih skali pokoknya. Kong nyanda dapa rasa sambil kita beking roti ini, aer so mandidi, kita pe anak se mati tu kompor. Memang selalu tiap kali teru aer ada spesialis tukang se mati kompor. Jang coba-coba torang mo se mati, musti dorang antara tu kaka atau tu ade. Memang kwa. Kong lanjut, ini kita so mo beking kopi karna tadi tu aer so mandidi to. Jadi kita so persiapan beking kopi deng te gula. Kopi kita so kase di dalam gelas. Lanjut kita mo ambe kental manis jo dulu. Karna seperti biasa, paitua pe request itu kopi susu, jadi pake kental manis bagini. Nah, waktunya kita ambe depe aer panas, kong mo langsung se tumpa di gelas. Sekalian tumpa ini kopi, deng sekalian tumpa aer for mo beking te gula, kase stenga-stenga jo ka sana pa dia. Kita goyang dulu ka sana ni kopi se campur, kong abis itu kita tutup. Lanjut, kita se bale katu no ni toples kopi, kong selanjutnya kita ambe ini toples daong te. Ternyata ni daong te so abis, ngoni lia tinggal satu. Awalnya kita da pake daong te sisa kemarin, mar ternyata dia so nyanda talalu berwarna. Kalo for dua gelas so nyanda mo mempan katu eh. Jadi kita ambe jo daong te baru, kong karna tu toples daong te so kosong, ini kita so mo langsung refill depe daong te. Kita ambe gula sekalian, kong kita mo taru gula jo dulu tu te gula yang sementara kita ja beking. Nah, mantap to, kase gula secukupnya. Abis itu nyanda lupa kita se bale dulu toples gula, baru kita mo mangada, mo isi ini daong te-daong te di dalam toples. So sekian lama katu memang tu daong te terakhir da refill, jadi memang so abis no dia. Sadiki susah kita baku buka deng daong te pe plastik ni dia, mar akhirnya berhasil juga. Nah, torang buka dulu ni toples, kong buka katu no ini daong te pe kardus. Mari jo lia sama-sama kita mo se isi ni daong te di dalam toples. Nyanda perlu waktu lama karna memang kita so secepat ni video kendoon. Kong sudah deh, so selesai. Tutup ka sana jo dulu ni toples, kong mo se bale pa depe tampa seperti semula. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!